Come, son. Nawuphi na usathana Any Satan ozama ukuconnecta nabantu abaswelekileyo. wants to throw people that had passed away. Yes. Usathana makahlulakana. Yes. Come. Sometimes angakuphuphisa Can make you dream kunye nabantu abaziyo abaswelekayo. of people that have passed away. Bazama ukufezekisa imishini yabo. They are trying to fulfill their mission. Yes. Free lama. Uyamsitha kwakhona makhulu. Makhulu. Granny, Makamamele umakhulu masiye xhawazi lami. Uthe man of God kuye ukhona umoya ofuna uziconnecta kuye ngamaphupho okufa moya wokufa. Man of God uthi every day uphupha utata wakhe owasweleka ngo1999 27 years wasweleka utata wasweleke na 9 years kodwa lamaphupho okufa asamhanta namhlanje. Wasweleka utata ke na 9 years. So ngomna ndimthandazelayo ndimohlukanisa nala moya wokufa. La moya wokufa. the spirit of death. Tata wakhe wasweleke na ngapi? 9 years. Wawuna ngaphi sisisweleka katata? 9 years. I was 9 years. Man of God, while you're So siyaqala ubonana namhlanje. it's the first time seeing me today. So how can man ndazi into enzeka emaphupheni akho? How can I know what's happening in your dreams? Yes. Kungenxa ngela xesha ndimthandazelayo. Because when I'm praying for you, Uyayazi ba yintoni uThixo athi mandiyithandazele I pha know kuye. what is it God is telling me to pray for. Andithandazi nje ba uyathandaza ngoba. I'm not just Moya praying. Thixo xa bathandazela lona kwenzeka Pray for lena this. le. Ukumxelela ndenzela ba yena abe aware. I'm letting her being aware. Yes, I'm Nonke informing you. ndithandazela nonke ndiyayazi ukuthi mandithandazela ntoni kuwe. I know God is someone to pray for in your life. So uxelela kwenza nje ba wena ba aware. It's just to make you aware. Gqibezela fast. I don't have time. Man of God, when you're praying for her, you say that you're separating her from the spirit of dead people. Yeah. And she confirmed that in her dreams, she sees her father who passed away in 1999 when she was 9 years old. But every time when she sleeps, she sees her father in her dreams. We thank God for this deliverance. You see? Yeah.